Alpha University Tripura. Life is here. Haino hai tei kaisa krima singsa lahar patimung. Sangrongsar sarigo TR01 G 0843 manwini AMC ni manwi hamya rwkanai khungsa malkhung. Borok rwkanai TR01 D 3627 manwini khungsa auto malkhungno thotaima bai sago dukhu mankha auto driver no khobwi khoroktham borokrok. Khorokthamno no Agartala GB sakham nogo tlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimungni yagulo malkhung khibiwi kharwi thangkha AMC ni manwi hamya rwkanai malkhungni driver. Patimung Sangrongsar sarigo Khejur Bagan Rani digini VIP laharo. Salsa kebengya salbrumno hasteni kaisa ya kaisa thaio lahar patimungni koktwma sokphaimani. Sangrong sal sarigo haino hai Khejur Bagan Rani digin VIP laharo TR01 G 0843 marini AMC ni manwi hamya rwkanai khungsa malkhung TR01 D 3627 marini borok rwkanai khungsa auto malkhungno thuthaimani bai khuak buak chakha thuthaijaknai o auto malkhung. Obo bai sago dukhu mankha auto driver no khobwi khoroktham bororok. Logi logi no khoroktham nono Agartala GB sakham nogo tlangwi thangkha fire service ni adongrok. Khoroktham ni bisingo khoroksani sak belai hamyani koktwma. Patimungni yagulo malkhung khibiwi kharwi thangkha AMC ni manwi hamya rwkanai malkhungni driver. ঢুকে দিয়েছে। অটোটা রাইট সাইডে ছিল, দুটা মিউনিসিপ্যালিটি গাড়ি ঢুকছে। সব তারার গাড়ি কোনো নাই ইন্ডিকেটর, কোনো নাই কোনো কিছু, কোনো রুলস মানে না। তারা গভর্নমেন্টের গাড়ি, তার লিগে তারা মনে করে তারাই তারা। লকডাউনের সময় দেখছি আমরা 2টার পরে লকডাউন, তারা মানে ব্রেকই দেয় না গাড়ি, মানে মানুষ মেরে লাগানোর অবস্থা, এরকম অবস্থা। অটোটার কোনো রং নাই, অটোর সাইডে কয়জন উন্ডেড হইছে? তিনজন, তিনজন, তিনজন। ড্রাইভার সহ গুরুতর ইনজুর্ড হইছে। এটা কোন জায়গা? এটা হইছে আপনার ginger hotel, Khejur Bagan ginger hotel. Patimungni yagulo khungni malkhungno no kasukha NCC thanani police. Traffic ni signal no swbaiwi lainani naimani bagwino lahar patimungo kwlaikha AMC ni manwi hamya thumnai o malkhung hwnwi sakha khoroksa traffic police. আমি তো এখানে দাঁড়ানো ছিলাম। হ্যাঁ। দাঁড়ানো থাকার পরে আমি তো দূর থেকে তো আমি তো সিগন্যাল দিতেছি, সিগন্যাল মানছে না, নামাই না, হ্যাঁ, এসে উল্টো ধুম দিয়ে মেরে গেছে। কার সাথে এটা কি, কার সাথে ধাক্কাটা লাগছে? এই তো ছোট যে অটো গাড়িটার সঙ্গে। মানে মিউনিসিপ্যালিটির গাড়ি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, গাড়ি কি স্পিডে আসলো? হ্যাঁ, স্পিডে ছিল মোটামুটি। ড্রাইভার কেউ কি আহত হয়েছে? ড্রাইভার ওই ইয়া গাড়ির অটো ড্রাইভার আহত হয়েছে। কোথায় নিয়ে যাওয়া হয়েছে? জিবি হসপিটালে নিয়ে যাওয়া আর ইয়ে, মিউনিসিপ্যালিটির গাড়ি? এই তো সাইড করে এরা তো ভাগছে। গাড়ি ফালাই ভাগি গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, তারা ভাগি গেছে। দুটোই কি স্পিডে আসলো? হ্যাঁ, দুটোই মোটামুটি ইয়ে আছে। নাম টাম জানা গেছে নি? না, না, নাম টাম জানা না। বর্তমানে কই? মানে হাসপাতালে নেওয়া হয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোন হাসপাতাল? জিবি হসপিটাল। Rajakhor Ogulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.